Siapa gua? Oi, bang, bang Satgas, tolongin aku dong. Mana ya suaranya ya? Siapa gua? Gua. Suara man dari sono no. Sono kali. Sono. Bang, tolongin aku dong. Aku udah gak kuat nih. Ah, cewek gua, jangan-jangan kagak makan tangan lagi gua. Buset. Lah ayo, cari. Wah, siang banget. Yuk mari, buka buka. Gol, mana gol? Suara di sini gol. Tuh situ kali coba tuh. Mana gol? Jangan kita dikerjain lagi gol. Mana sih suaranya ya? Woi, siapa saya? Aduh, ya kan kita dimandiin siang-siang. Kayaknya siapa ya? Aduh, kapan sini? Aduh, semua nih. Aduh. Tadi mah asal suaranya di sini. Coba cari, coba cari, coba cari. Cepet hilang. Aduh, semua nih. Aduh, kesel banget. Aduh, aduh, gua tahu lagi. Iya tuh. Oh, lu ya, lu ya. Kagak bang, saya mah iseng doang. Hah, ngabit banget lu om, gua dikerjain. Oh, om. Om, om. Hah, ngabit banget gol, adek lu gol. Bener-bener kalau ketemu udah gua jejak pisan adek lu. Nah, ini beda, ini lah. Ya, namanya bocah dan jangan dibawa hati. Oh, itu mondok bangetan gol. Oh, kalau gua nggak mandang lu mah gol. Udah gua jejak pisan gol. Udah gol, kita sini dulu gol, istirahat gol. Kali aja ada orderan masuk gol, kan kalau di pos mah kan sinyalnya gedean gol. Ya. Aduh. Bang Benjol udah kagak ada kayaknya dah. Kayaknya udah kabur dah. Ngapain ya? Hah? Nah. Bang. Jangan banget! Bang, maaf bang, saya kagak sengaja. Ngabis banget lu om! Mau mana lu? Gol, ayo lu gol! Ngabis banget! Bang Benjol, maaf bang, saya sengaja. Oh begini gol, udah ada perhitungan gua sama lu gol. Ngabis banget, gua lemparin apa tuh sampai masuk ke mulut. Emang diapain sih? Kita dilempar apaan yang tadi ya? Sampai keselok gol gua, buset deh. Lagi tidur mangap begitu sih. Ngerebet banget dah emang si om ya. Gua apain ya kudunya ya? Lah, jangan, itu adik saya. Ya lagian gua mulu dikerjain, ngapa kagak lu sih dikerjain? Lah, dia mah kan takut sama saya. Kagak beres kalau begini. Bener dah kalau gua kalau begini, lagi emosi begini gua pengen makan di Padang gua. Emang ada duitnya? Lah, gol, gua lagi marah mah. Adat aja lu gedein. Bayarnya mah belakangan. La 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 ho, la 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 la. Cikini ke gondang dia, gak punya bini, hati merana. Iya ya, gue yang kagak punya bini, sesuai badah. Apaan tuh? Buset deh. Apaan tadi dia? Ilok gue dimandiin. Jadi iseng amat si Bagol kemana sih ini? Ah, siapa sih? Halo? Siapa ya? Astagfirullahaladzim, apaan tuh? Apaan tadi? Jadi dulu, jadi dulu. Si Bagol kemana sih beli nasi goreng lama banget. Ini lagi si Penjol kagak datang dah. Astagfirullahaladzim, lampunya mati. Bang, nih, aduh, sampah mulu ini bang. Aduh, gentengnya pada pecah. Untung udah saya ganti. Tuh, mana rumput mulu lagi nih. Bang, udah nih, udah kagak bocor, gentengnya udah saya ganti. Mana orangnya sih ini? Apa sih lu, gawakan balik? Emang udah kelar kerjaan? Udah loh bang, udah saya ganti genteng. Udah bagus. Pada bocor. Ah, bener gak kalau kerjanya? Ntar bocor lagi kayak kemarin. Udah bang, udah kagak bocor. Nih tangga udah dari mana nih? Udah beres situ. Beneran lu ya, udah gak bocor? Udah kagak. Nih, duitnya ya. Ini duitnya buat lo. Gua makasih nih udah dibenerin nih rumahnya. Tapi jangan bilang kemendan saya ya. Kagak, ini kan lu yang benerin sendiri. Ini kalau saya ketahuan kemendan saya, habis saya. Jangan aja pokoknya, gua nggak bilang-bilang. Makasih banyak nih ya. Makasih ya bang ya. Makasih nih gua ya, udah dibenerin rumahnya. Ya, sama-sama bang. Berapa duit ini ya? Alhamdulillah 20.000. Lumayan dah buat makan siang. Ngumpetin aja dah ini duit. Kalau ketahuan Bagol sama si Penjol, habis nih duit diminta sama dia. Ya Allah, si Penjol kemana merahnya sini dia? Lagi si RT, jadi dia jadi kemendan. Gua nih bisa makmurin anak gua. Woi Penjol, lah lu di sini? Kemendan mana? Lah lu dipanggil Bang Soleh lama amat. Ini Gol, gentengnya pada bocor. Lah, mendingan dapat orderan sendirian. Senang dong lu. Cuma gua karena saudara aja. Kalau bukan juga ogah. Mana suruh di atas sendirian lagi. Oh. Pasti dah, paling kagak lu dapet 1.000 2.000 pasti ada tuh. Ah, boro-boro, disediain kopi juga kagak. Yang bener lu. Beneran, Gol. Kagak mungkin, yang namanya saudara pasti bagi. Awas aja lu kalau ketahuan sama gua. Ngaku aja lu. Woi, Bagol. Dari mana sih? Lama amat. Buset dimarah. Pak gua mana? Pasti ada gara-gara adek lu nih. Buset, jerabit banget. Gua habis ke rumah Bapak Haji, padahal ntaran doang, sepatu gua hilang. Jerabit banget itu orang. Duit dong nih dari Bapak Haji. Bagilah. Buset, lu ngeliat sepatu gua hilang. Segala duit tanyain. Lu lagi panjul. Dari mana lu? Omelin Dan. Bang, saya habis dari rumah Bang Soleh dan saudara saya habis beli genteng. Buset, lu dapat orderan kagak ngehubungin gua lu. Jerabit amat lu. Si Soleh lagi juga. Lagu apa itu bocah? Kagak pakai ngubungin gua. Kagak Dan, tadi saya disuruh mas saya nganterin duit. Nah, malah suruh dandanin genteng. Ah, agak absen dulu lu. Omelin aja Dan, kebiasaan Tan nantinya. Ah, setoran sini lu, setoran. Pasti lu dikasih dong Bang Soleh lu. Tuh. Boro-boro Dan dikasih duit, diseduhin kopi juga kagak. Emang ngakal aja lu. Lu pasti dikasih kan sama Bang Soleh. Sini setoran. Apaan lu? Bener Dan, ngapa jadi kagak kepercayaan banget sih? Nah, tuh. Ah, itu apaan tuh? Ah, sini setoran, sini setoran. Ketahuan lagi. Ambil Dan, ambil. Kasih sini nih, gua tahu nih duit dari Bang Soleh nih. Jangan Dan. Lumayan 20.000. Kita bagi rata ya. Pasti. Ya, kita gedean dan kecilan, biarin goceng aja dia. Dan, itu duit Bang Soleh, dia nitip arisan Dan. Bukan duit saya itu. Bohong dia, bohong. Dan, bodo amat, mau duit arisan kek, mau duit setan kek. Pokoknya lu gua tahu abis dari rumah Bang Soleh. Nih lu gua bagi goceng. Lah, cuma goceng. Nih, goceng. Kan udah saya belain tadi. Lu mau kagak? Kalau kagak mau gua ambil nih. Gila, si Bang goceng. Mari. Wah, kagak, udah dibagi bentar. Ya udah ambil aja. Udah gua bagi pakai nolak lu. Ya, nasib. Lumayan buat beli mie instan. Buset, lu ngurut-ngurut, Jul. Kan gua bilang, kalau dapet duit itu bagi rata. Gimana rata sih? Katanya harus jujur dan adil. Situ 10.000 kita goceng. Udah sini kalau mau. Udah ya, base camp mah. Ayo. Beneran. Halo. Siapa saya? Siapa nyanyian begitu? Oh iya. Gede nih kayaknya nih. Kagak taunya mak gua suruh beli ketumbar. Ah, udah.